Êvar baş bînerên hêja û xoştêvî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî. Em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya çend kesanek yan em bijîn kesanekî bo wê yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin ku ew mêvanê rojê yê ku amade dibît def me yê şareza bîtin wî babetê ku me pê mere. Bû ev jî pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî em rabûne mêvandariya diktorê zor berêz Diktor Robat Mueyyed Ebdulxefar berpirsê Senterê Telesimyayê li Duhokê û di heman dem de taybetmendê nexweşiyên zaroka. Anehiya Xwedê babetê me yê evrûke dê çi bîtin? Babetê me yê evrûke dê ew bît erê telasimya çi ye? Çawa ev nexweşiye tête mirovî? Rêkên hatina vê nexweşiyê çi ne û çawa mirov dê çareseriyê wergirît? Çawa mirov dê xwe li vê nexweşiyê parêzîtin? Erê jin înan û şîkirina em bêjîn her du kesên hergirên vê nexweşiyê bin dê çend zarokên wana tûj bin. Çendîn pisyarên diyên wekî va du lapera me amade kirîne an heya Xwedê dê li diktorî hêne kirin. Hînên hêja û xoştêvî jî şên bi rêka wan ji marewên serşaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî hîn şên her pisyara hewe hebîtin hîn gehîne diktorî. Izna Xwedê dê bersiv ser hête dan. Diktor destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava evrûke bû êvara Badînan. Xêran darbî xizar bît û spasiya kanalê Badînan Satkem bû amadekirina vê dîdarê. Zor zor spas. Diktor em destpêkê pênaseyekê tarîfekê deyne ser vê nexweşiyê. Nexweşiya telesimyayê em dê bêjînê kîş nexweşiye, çi nexweşiye? Thalassemia ev xwe kelimeka Yunaniye. Belê. Du qismin thalas û hîmya. Belê. معناوي ثلاث معناوي بحر الأبيض المتوسط. بله. هيمي معناه فقر الدم بجواد بيتا فقر الدم البحر الأبيض المتوسط. بله. أبخو ثلاسيميا إيشاكا جرانة إيشاكا وراثية إيشاكا إيشا خينية. بله. إيشا خينية بوشي تكو طبكة خينية الصور باربتر باش شول ناكن كارجها طبكة خينية الصور عادة المجي هستي مصنعة بو طبكة خينية الصور. بله. أو طبكة خينية الصور هنا تشيكرن بس شول ناكن درستهي شول ناكن. بله. يعني تقريبا عمري طبكة خينية الصور صادوبيس روجن نسبة نخوشي ثلاسيميا قالك يمتلت من الديف جوري ثلاسيميا. بله. واكيد دي حجمي وانجي بتشيكترش حجمي طبيعي. ايش طبكة خينية الصور هنا شكوندن بري وقت خو الطحالة نخوشي ثلاسيميا دي محتاج خيني بيت چونكو خيناوي درستهي شو كان اكسجين نا نقل كت مصدر طاقة الإنساني أكسجين وطابكة خينية الصور وطاقات طابكة خينية الصور أكسجين نقل كت ش رئتين بو شانت لشي همي فجاء لو ما لو بيجنا ايش خينية ايش وراثية چونكو ديكو باب تهتا فاغاستن بو بتشيكي اگر هر دوك ديكو باب تهلگر بن بو ايشا ثلاسيميا. ايش كا جيرانه راستي چونكو او ايش كا مزمنه يعني درمانه ان شرنقا ان عمل ايدي علاج نهائي نينا الا حالة خاص. زۆر جانە دکتۆر جەنابێتە گوتی هەلگر یعنی هەیەش غێری هەلگر یعنی حامل و مصاب یعنی هەلگر و توش بووی فەرقیەک ناو بەیناوا هەردووکادا هەیە بله. و چارەسەری چاوایە؟ بله اف بسیار راستی زۆر زۆر گرنگە بۆ خەلکی ما بزانن هەلگر چییە ئەن حامل ئەن مصاب چییە. بله. فرقك هي طبعا ابخو هلگري ثلاسيميا چه علامات الثلاسيميا اللي ديار ناكت يعني خيناوي يدرسته. بله. ويا طبكة خيني الصور بتشيكن بس خيناوي قالك ناي تخاري يعني قالك قالك دي بيني خيناوي بويا ده اون ده ونيف محتاجي خيني نابيت يعني احتمال بجيت وبنبريجي او نظانيتكو هلگره بو ايشا ثلاسيميا خاصة خلقي باري فحص او دين كان موجودة. مصاب مصاب چیه؟ مصاب يعني خیناوی تهت خوری خیناوی درستهی شول ناکد هلگر دی ایشی نقل کد اگر ديك باب هردوك هلگر بن عيلوان محتمل مصاب بن. بله مصاب. Xînewî dê te xwarê. Elamatê thalassemia dê diyar bin. Sala ewilî barabtir sala ewilî. Sê heyvêt ewilî, çar heyvêt ewilî, sala ewilî, sala duê, sê dîv corê thalassemia dimînît. Belê. Dê her mihtacê xînê bît. Dê her dayk û bab mecbûr bin bene xestê an dê fehsa bo çêkin. Sehkên bû çi ew rengî wî zer bûy. Çavêt wî dê zer bin, bihna wî dê teng bît, şehiyeta wî dê kêm bît, dê dilê wî rabît, hereka wî gelek dê kêm bît. Fehsak dê bê çêkirin, fehsa am an binê complete, dê sehkênê xîniyê kêm bûy, tabkê di xîniyê sor biçîkin. Dê dixtorê taybet, taybetmend dê şikabet eve êşa thalassemia lê dê fehsak bê çêkirin binê hemoglobin electrophoresis eve dê dihête dest nîşan kirin ku eve êşa thalassemia lê. Yani kurtî فرق ما بين هلجر ومصاب. هلجر علامة ثلاسيميا ليلينن اما مصاب دي علامات الثلاسيميا دي ديار بالصلاة أولي ودي خيني ورجريت حتى وحتى يعني. زۆر جان. دکتۆر هەلگری یانە مژین مصابی یان حاملی هەکەر هات و کەسانێکی مصابە یان حاملە بیتە ئەگەر گوت هەمان دەمدا نفسی وەختدا ئەvە تووشی نەخۆشیەکە دی بیت یعنی ئەم بێژین کارتێکردنا نەخۆشیە تەلاسیمیایە بیتە ئەگەر کو نەخۆشیەکە دژی الڤی مرۆڤی زێدەتر لێ بێتن؟ نسبت هەلگری ثلاسيميا چه مشكلة ونينا ما قلت إنسانك طبيعية. نه شرط حتى مرنيجي نزانید أو. بالضبط. بله. بله. حامل. بله مص محسي حامل. حامل آن هلجر. بله. إنسانك طبيعية موجود چه مشكلة نينا أخو. هذا جارة هكا جنك بيت وقت حملة بلكي بتر محتاجي خينة بيت أو هيك أو حالات خاص ونهمية. بله مصاب معرضة بو إيشت يتجران أجر برخونا راوستيت. مضاعفات يعني بين سيستمك إلنس يعني إيش عامك سكري تأثير الهميش هونت لشيت كتن تلاسيميا. دي خيني بردوا مارجريت أفجيك مشكلة مش مشكلة هنا تقال خيني بردوام هكر ورجريت چونكو بروجرامك بيتا دانون وين أخوشي خيني ورجريت هر 20 روجا هر 15 روجا آن هر هيفك. خين طبعا مادة أسني يزور النوف خيني مادة أسن قالك فايدة بس اگر زيادة بو هر مشكلة معظم شي كات دي تأثير الطحالي كات تأثير الملاكي كات تأثير الدلي كات تأثير الدماغي كات هرمونات تلاشيدي كاتن. نخوش وكي دي فيروس احتمال نقل بيت خاصة هيباتيتس سي فيروس عندنا نقل بيت برجرتنا خينيش يكي مصاب مثلا. هند جرح فحص نشرت ديار كات. معرضة بو التهاب كبد فيروسي معرضة بو تشمع الكبد معرضة بو ايش الدلي عجز القلب. باربتر نخوش ثلاسيميا او وضع ايوان تيك مصابا بعجز القلب. معرضا بو سكري چونكو او ماده آسنی وقتی کم بید ناف پنکریاس دا پنکریاس ماده انسولین افراز کرد. اگر پنکریاس جی پیش بو ماده انسولین دی کم بید بیتا ایشا سكري. تأثير الغدة النخامية كات غدة بتشيكا ناف دماغية. بله. أفا إفراز هرمونات الجنسي إفراز كات يعني تستحكي أجر آسن قالك زيادة بو نخوش ثلاسيميا علاجة آسن نواجت بشوكي ريكوبيك مادة آسن دي زيادة بيت دي تأثير الوان غدة كات سحكي علامات بلوغ ناديار بن. عمري 14 سال يعني مثلا 13 سال آن 12 سال. سحكي مثلا نسبة ظلامة. اكي درست مثلا. نسبة اكي درست یه مای اوش. یه مای. اكي درست وقتی بیتا 15 سالان 18 سال گله گله دی رهسون بیل دیار بن دی سر و دی بدل بن عضلات دی بوچه بن دی دريج بيت. نخوشي ثلاسيميا اگر غده النخاميه شو نكر سحكي دريج نوبيت سحكي هر كورترش انساني طبيعي. سحكي علامات بلوغي ديار ناكن رهسون بيل ديار ناكن وكي دي غدد الجنسيه جي شول ناكن هر وصل نسبت كچكا. زۆر جان. بەێ بینەرên هێژا خۆشتوی وێرێدی دەرگەهەی پەیوەندی هێتەڤەکردن بۆ وەیەکێ هەر بینەرەک و بەڕێزێکی بێتن پەیوەندی بمە بکەتن. دکتۆر جەنابێتە گوتی هەکەر بەرخۆ نەڕاوەستیت هەکەر ئێک توش بوویە ئەم بێژین مصابە لێ بەرخۆ نەڕاوەستیت چەوە دێ بەرخۆ ڕاوەستیت؟ او دەست پێکی وەختی نەخۆشی ثەلەسیمیا ئەو ئێشە ثەلەسیمیا تێتە دەست نیشان کردن سەرن تەرێمە ئان شلای دکتۆری تایبەتمەندی نەخۆشین هەر جهەکی. ئەردەکی دی. Dê def me em dê faylekî bû vekeyn em dê kartekî bû çêkeyn mew'id dê bû danin dê bêjnê mesela her heyvê carekê an her 20 roja carekê dîf curê thalassemia. Em dêjne nesa xwe divê xîna we ji dehê nehête xwarê. Yani nehêlin xîna wî her kêm bibît kêm bît û neînin dê tecîl kin. Wextê xîn herê kêm bît dê طحال يعني نقطة علمية طحال ومجي هستي وميلوك او دي محاولة كان انتاج طبقة خينية صور بكن او دي طحال مزن بيت دي ميلاك مزن بيت دي هستي فره بيت مالا عندنا خوشي ثلاثين دي بيني سر جاويتوان وكي قوم جنوب شرق اسيا وكي قوم منغولي او صيني. يعني دفيت نخوشي ثلاثين وقلت بارخو نراوسيت مثلا نهد ديف موعد خو نهد. بله. شنو هر 20 روجا جاركي بدي هر چه روجا جاركي هيت او خينوي هر دي كان بيت تاثير شانت لشي همي كتن دي هر بطاقه بدي. اگر بيشتي طبعا ده جارة ان باز ده جارة خيني ورگريد ماده اسني دي زبت دي زيده بيت يعني تقريبا عمري دو سال ان بيشتي باز ده جارة خين ورگريد دبيت هند علاج ورگريد يان حبكن يان شرنقنة بين الأدوية الطاردة للحديد. أفا دي مادة آسني دارخيتش لشي. أجر أوجي بشيوكي راكوبيك ناخوتن ديف تعليمات دكتوري تايبتمنت أو مادة آسني دي زدابيت لتأثير شونت لشي همي كانتن. صحيح. وأكيد دي خارنجي أجر ملتزم نبو نوعك خاص نوعك أو عام بس هندن هند تعليمات هاي مثلا خارني أو مادة آسنية زيادة ينافي خارني دويت كيم كت نكو منعكت بس كيم كت أجر برخونا راستيا هر ملاك خار هر گوشت خار هر أو دي مادة آسنية زيادة بيت دي مشكلة زور جان ام دهینه بس سر خارنه و دانان هم بیجین جدوله که بو خارنه لی دکتورم بیتن ابزانین که اوین نخوشی جورت خوهنه نوعت خوهنه یعنی جبری مصابو ام بیجین حاملیان ريجاك هي كو ام بیجین اوه کمتره اوه گلکتره اوه هر گلک گلکه. بله. ابخو نوعة رئيسي سي نوعة رئيسي ثلاسيميا هاي. بله. ثلاسيميا كبرى اون ثلاسيميا ميجر اون بيني ثلاسيميا قرص. بله. نوع دويد بيني ثلاسيميا انترميديا اور ثلاسيميا ناوند اون ثلاسيميا وسطى. بله. يسي ثلاسيميا ماينر اور ثلاسيميا صغرى اور ثلاسيميا سيفيك. او هالجري ثلاسيميا بين ثلاسيميا صغرى. فامشين يعني بيجين انسانك طبيعيه. او ديف يعني چندي بقوته اف ايشه هذا ما تصنيفك تصنيفك جديد بين الفا ثلاسيميا وبيتا ثلاسيميا. طبعا همية بتر بيتا ثلاسيميا. والسنة أولي ما قلت ثلاسيميا كبرى ووسطى والصغرى. ثلاسيميا كبرى همية بتر مشايا. بله. اگر این مشه بو نوی دکتور بو چه بدگرن کو اوه سه جورن لی ایکش همیا کو یا مازن هم بجین تلاسیم یا مازن اش همیا بربلافت. ابخو ایشکا وراثية ما قلت. بله. وراثية او جينات جينات شنو هر شخصك هر شخصك وقت هيشتو خليك هيشتو جنينه كودي خويا هي نسبة مثلا رنگي برچيه رنگي جافا رنگي فسر جافا دريجة كورتا اجيك ايش ثلاسيميا او جينات ثلاسيميا كبرى بتر مشان ناف خلقية. زور جان دکتور ریکت خوب پاراستنی چاوا ام دی خوب پارزین نمونه ام بیجین کسی که شنی توش بوی شنی یلی دیار کن که اف مروفه یه توش بوی چاوا هندی بیج نوی مروفی تو دی خوب پارزی گلتا زیده نهید گنجکه چاوا دی اف مروفه خوب پارزیدن. يعني مقصدته گنجکه ايش ثلاسيميا يلي مصابة نه الجرا. بله بله دیار بو که اوه مصاب بو وین خوشیه. ابخو هنده چند جدول بودانن وکو سنتر وکو دکتورت بسپور. او طبعا تيتا تشخيص كرن دست نشان كرن صالة اولي ضربتر صالة اولي ان اخوفتنا ما تقل دايكو بابا طبعا دي جدولك بو بهتا دانون موعد دي بو هيتا دانون دويت ديف موعد خو بهت خيني ورگريت. بله. خارنجي خارن هند نوعیت خارنی وکی گوشتی وکی میلاگه وکی بقولیات ام نبیجیم بلا نخوتن نه بلا هند تعليمات ام دينا نساخه هند اف وجبه مثلا اسبوعي دو جارة دي خوي اف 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 نوع خارني دي خوي بس تشتكي دي دي قال خوي دا امتصاص ماده آسني كين بيت مثلا ميلاك كتلك آسنيه. Yani şêt nexweşî thalassemia mêlakê nexwit. Goşt مثلا اسبوعي جارێکی اسبوعي دو جارە نە مشکلەیە گەل گۆشتی ئەن گەل ئێشێ ئەو خواردنێت مادە ئاسنی یا مشەیل نافان نوعێت خواردنە شێت گڵاسەکێ شیری بخوت بخوت ئان ماستی چونکو مادە یعنی شیری امتصاصا ئاسنی کێم دکات. فیتامین سی ژی فیتامین سی امتصاصا ئاسنی زێدە دکات. ڤێجا فێقی ئەم نەبێژنین نەخۆ بەس گەل وجبة خورني بري خورني مثلا بنيف ساعتك. چاجي گلکا گرنگە نەخۆشی ثلاسیمیا هندی بشی چای بخود. بچی گدی مثلا از که تایبەتمەندی نەخۆشی زارۆکان بێژنە خەڵکی چای نەدەنە بچیکت خو. امتصاص ئاسنی کێم کرد. خیناوان دی کێم بیت چونکە مادە ئاسنی دی کێم بیت. نسبت ئێشە ثلاسیمیا بالعكس چونکە مادە ئاسن ئەدە امتصاص ئاسنی کێم بوو وضعی دی چتر لهت. نەخۆشی ثلاسیمیا مسموحە بووی هندی بشێت چای بخود. قهوە هندی بشێت چای بخود وی باشە چونکە امتصاص ئاسنی دی کێم بیت. ئەم فحوصات ژی هەر هەندە فحوصاتێت هەن هەر هەیبێ جارێکی هەر دوو هەیبە جارێکی ڤێجا گەلەک گەلەک ضروريە نەخۆشی ثلاسیمیا سەردانا سەنتەرێ مە بکەن دی زۆر جار. تعلیماتە. زۆر جار. ئەم دێڤەکەڕینەوە لێداوێ پەیوەندیە وەرگرین. کاک عەبدوڵا ئێوار باش. کاک عەبدوڵا کەرەمکە؟ ئێوار باش، ئەوانەی باش کات. باشتر زۆر زۆر سوپاس فەرموو. بله، خدمت کام و خدمت نبوت خوازم. ممنونیتم. هەکەر چەک دەنگی کاک عەبدوڵای بلند کەن گەلی برادەرە. دەنگی کاک عەبدوڵای بچەک بلند کەن. بەلێ کەرم کە کاک عەبدوڵا. بله، خدمت نبوت کام. زۆر سوپاس فەرموو. ئەندازم دەنگی خۆ چاپ گەیشتن. باشە، زۆر باشە، کەرم کە. بله، دەشم لە پرسیارە بگەم. فەرموو. بله، پرسیارم نێکیە ئەوە سەبارەت ثلاسیمیای کورد پشتی غازیش تاثیر سەر نەخۆشی هەیە یان نه؟ تشتێت غازی وەکو ئەم بێژین پێپسی و تشتێ وسا. بله. بله. و پرسیارم منە دوێش ئەوە ئایا حتا ساڵ 2016 حتا 2012 گۆڕانکاری کە پێ نەخۆشی داشت چەند زێدە بووە چەند کێم بووە حتا چرا دەشتن کنترۆلی تر بکەن. بله. ڕێژا vê نەخۆشیە زۆر زۆر سوپاس بووتە. دکتۆر کاک عەبدوڵا بەحسی وێ چەندی دکتۆر ئەم بژین ڤەخوارن نمونە وەکو ڤەخوارنێت کو ڤێگاڤێ دەرکەفتینە بێت غازی بەلێ بێشتن چەند کارتێکردنا خۆل سەر خورتکردن یان زێدەبوونا vê نەخۆشیت گیانێ مرۆڤیدا هەیە. ئەب خۆ مشروباتی غازی خاصة مادە کافین مشروبات غازی بو إنساني طبيعي نيا باش. يعني دراسات ني وان بحثت ني ديار كدكو أو مشروبات غازي تأثير كسر هستيه كتا حالتك بيني اوستيوبوروسيس اون هستي سفكت بيت هستي سفكت بيت معرضة بو شكستنية معرضة بو بقوتية إنساني طبيعي. بجوهر نخوشي ثلاثيمة أو بخو هستيتوي ضعيفا هشاشة عظامي هاي. بجوز اشتكي أكيدة معينة. مشروبات الغازي قالك تخربون بو نخوشي ثلاثيمة. ئەم دهینە بەسەر ڕێژێ بەس بلە ئەم بچینە ئەم پیچ پیچە بچینە نافی بابەتیدا دکتۆر. ئەف نەخۆشیە دەماچێت بیتن ئەمی بێژینە لە زارۆکی. ئەوی زارۆکی کێ ئیناوی زارۆکە؟ دەست پێکیان بژین کچکەک و کوڕکەکەن بژین هەڤژینیا کردی. ئەوە هەردووکە هەردووک مصابن یان هەلگرن. هەلگرن. بەلێ هەلگرن مصابەک ژێ چێ بوو. باش. مانێ ئەوە فەحسات کەن بەری هینگیمانەوە پشکنینی بکەن و تێنە دەر جەنابێ هەوە هین چەند ڕێکی نادەن یان ئەم بێژین چەند بووە شلوڤەت کەن کو دێ زارۆکێ هۆسا کەویتە بەردەستی هەوە هین دێ پێوە ئەم بێژین سەربەرکێ بیت هین دێ پێوە مەحتل بن ژیانە هەوە دێ نەخۆش بیتن دێ کارێ هەوە بیتەوە بینە و ببە هین چەند وەتکەن کو ئەوە تێبگەهن ئەو زەواجی هەردووک نەکەن بخۆ سەحکەنە مثلا چ کورکە سەحکەتە ئێکۆدی چ کچکە بخۆ سەحکەتە کورکەکی دی. ئەب خوش ساڵ 2008 حتی نکەم پرۆگرامێک هاتیە داناش لای حکوومەتی هەرێمی کوردستان و وەزارەت تەندروستی و فحص الزواج بێتەکردن فحص ثلاسيميا ژی بێتەکردن. ئەم فحص الزواج هەرش ئەولی هەبوون بەس ساڵ 2008 حتی نکە ئەم فحص ثلاسيميا بۆ هەردوو کچ و کوڕ تێتەکردن. وەختی تێتەکردن و دیار کرد و هەر کچ و کوڕ هەردووک هەلگرن بۆ ئێشە ثلاسيميا محکەمە مەهر ناکات. یعنی کە قانونی ئەو دی سەردانا سەنتەرێ مە کەن دێنە دی ڕاونەگرن بۆ سەنتەرێ مە. Her du aîle em daxwaz dikin her du aîle bihên yanî dayik û bavê keçikê û dayik û bavê kurkê jî an mirovê wan heke dayik û bav nebin. Em destpêkê dê diyar keyin bo wan bo şêwekî zanistî eger yanî mustewayê wan ê theqafî gelekî bilind bît ar şêwekî besît bît yan besat bît. Em ewlî dê bêjine wan êşa thalasîmya çi ye, ji çi çêdibît, wîrasî ye, nîşanê thalasîmya çi ye, çend îhtîmal heye hewe nesa biçîkekê thalasîmya hebît û wekî dî em çîna redhê thalasîmya senterê me, xurfê nesax em Tiştê saxîn dê nîşê sax dê nîşa deyn nesaxê thalasîmya bi xwe sehkenê ev e meselen Alamatê thalasîmya bi xwe hindê seh kenê. Dey babêt nesaxê thalasîmya em dê hinde pisyara ji wan keyn û em dibêjin wan hîn dê çi bijne wan cihêla zewaca xwe timam ken an ne. Ya me ya me bo şîretkarî em harîkariya wan dikeyn em bêjne wan wekî dî me çi selahiyet nîne ev zewaca men'e keyn. Belê. Çend guhdariya hewe dikin diktor heger hata em bêjîn ev tişte bê te binbir kirin nimûne evê ku cenabê te dibêjît kiçkek û kurkek in heger hat û zewac nehata kirin tebîî ev nexweşiye dê kêm bîtin em nabêjîn dê binbir bît bes dê kêm bîtin çend xelk guhê xwe dide te hewe tebîî eve di başiya vî xelkî de di başiya va kiçik û vê kiçê û vî kurî de xelk çend guhê xwe dide te hewe yan egerê neguhdanê Bo çi vedigerine ve? Ew ez hez dikim diyar kem noqtakî eke ev zewace bihête men'ekirin ev êşe dê qat'a bît. Çunku ev eşkîrê dihêt hema beş zewacê helgirê telesîne. Nav çi hewa de nahêt vayrûsek bît em bêjin. Eger men'e bû êdî zêde nabît. Yanî îhtîmale sih salê dî ev êşe namînît. Wekî dî ev program wextî hate danan Tu zanî me çi selahiyet nîne men'e keyn. Em dê em hindîş me bihê dê bi wan diyar keyn. Wekî dî netîce geleka ne ya muşecce. Yani tu şê bêjî kêmtir ji dehê sedê belkî heştê sedê îstîcabe heye. Ev jî esbabêt îctîmaî. Yani mesela bêjne her du aîle bab yani tariqêt em dê ça men'e keyn heke zewac men'e kin dê bêjne kuçkî û kurkî hîn her duk dirist in. Bes gelê ku du hîn dirist nînin. Dibêjinê tu miste'eddî biçîkekê eyalekê nexweşê thalasîmya bi xwe dankeyî te dît nexweşê thalasîmya. Ew dê hizrek bi wan peyda bî dibêjin em her duk dirist în. Belkî ew nawergirin ku ev e helgir e û ev e tiştekê ilmî ye ew nawergirin illa heke bi serê wan bihêt. Îstîcaba rastî geleka kêm e. Tiştekê dî jî dey Dek meselen bavê keçikê yan bavê kurkê dibêjin em me me qaeya hiciz kirî alem hemî dizanin em dê ça ev zewaca betal keyn dê xelk çi bêjin dê qal û qîl hebî dê xelk axivin xelk bareptir çunku helgirê thalasîmya ji etrafan e menteqê gunda eger zor zor seqafet nebît neşên ev zewaca men'e kin ji ber axiftinê di xelkê. Zor can. Ev aeqekê gelek mezin em. Rêgir ev. Belê. Diktor, kî dê şêten men'e ket? Hewe weku em bêjîn senterê telasîmyayê, weku diktorê taybetmend, hewe çi cara em bêjîn ev tiştê ku te vê gavê gotî bo layenên peywendîdar, bo kesanên berz yan em bêjîn çi bi rêka kîtaba bo, bo serokatiya hikûmetê, Ku ev tişte yan wezareta em bêjîn tebîî ew jî zane wezareta saxlemiyê ku ev tişte nemînît. Heker vê gavê tu bêjî yekî hîn zewaca xwe nekin belkû dêket an guhê xwe naditê wekî te gotî ji ber va ez baba. Bes heker hikûmet rolek hebît vê çendê de ev kesê ev her du kit ku em bêjîn ev nexweşiye lê neket zewacê pêk neînin dadgeh va mar neket Wî haletî de tu nabînî dê eve bin ber bît. Ekî taban eve jî terîqe ye min viya diyar kem bo xelkekî ku terîqê ça men'e kin îşte telesîme terîqê dî. Terîqa ewilî an ev zewace men'e kin yan eger zewacê bikin divêt eyal nebin û rastî ev eve ne tiştekî ma emeliye çunku nav mujtemeyê me de zewac yanî aîle û tekwîn usra îhtîmala li Ewropa ev ev tişte yê seyr e. Yo sê eger meselen zewaca xwe kir û jinik hal ket fehsekê dibêne fehs cenînî. Belê. Ew fehs. Li vêrê nîne taban li welatê Îranê û Tirkiyê û dewletê diyê hey vica eger cenîn bête fehs kirin wextê emrî dibîte emrê cenîn dibîte 10 esbû dê şên zanin ku ev cenîn e êşa thalassemia ye lê an ne. Eger diyar bû ku êşa thalassemia ye lê terîqa ku hey ku ev biçîkî îchaz kin bîn nexwarê. Ev e jî arîşeka mezin e. Çunku li vêrê çi qanûnê di wesa nîne ev îchada caiz kin. Doktor meselen bibûre jî bes heger welê hat ku xelk em bêjîn vî tiştî razî bî dê bi zewacê berî hingî razî bît yan ne wisa? Ev jî ke dirist e. Terîqa sê dibîne PGD. Ew terîqe çi ye? Wekî atfal el-enabîb. Îxsab xaric el-rehm. Belê. Hinde buweyzata cem'e kin, gojin kin. Piştî tehfîz kin, hinde dermana dê denê. Buweyzat dê zêde bin, heft heştekin dê kom kin, muxteberî. Û dê heqin kin bi sail menewî. Belê. Piştî hingê dê îxsab çêbît. Dê hêdan fehs kirin. Cînatê wan sehkinê kîş hêk ew zaygot musaba bi êşa thalassemia ew dê ezil kin ew zaygotê dirist dê heqin kin û dê hemil çêbît bes necaheta hemlê jî yê kêm e pitir ji kêm 50 sedê û gelek teklîfe ye û li vêrê nav welatê me nîne. Yani bi ra'ya min, bi ra'ya min, ra'ya min ya şexsî nacihtirîn terîqa ku ev zewace bihête men'ekirin. Heger hat hata men'ekirin wî haletî dê em bêjîn her ev nexweşe jî hête bin Rastî wextî du aîlet hên wextî em bêjne wan ev tişte ev tişte yê heyîn her duk mueredin yani hên mueredin ku eyalê ha bibine tûşî thalassemia bin kevne mewqifekî ew nizanin dê çi kin betal kin muşkile ye Temam kin muşkile ye. Yani ez pê dihesiyem her du aîle jî hez kin qanûnek hebît ku ev zewaca men'a kin di şûyê wertê xilas bin. Dê bêjin babo memnû e û xilas. Xelk jî naaxivin. Belê yani aha te destê xwe dana ser xala êşê em bêjin tabiî heker hat û ev em bêjin zewace hata jêk vekirin belku axiftin dê hebît pa belku kurek an belku kiçik yani. Şêwekî fermî heke hate rastandin. Belê heke şêwekî fermî yasa ye ev e. Yasa ye kes neşêtin ser re baxivîtin. Em dê vê peywendiyê wergirin doktor dê vegerin. Kak Nemir êvar baş. Alo. Alo. Kerem ke berêz. Serçavê min. Em xêrana doktorî kin. Zor zor spas fermo. Ma êkî hey emrî sê sal in Felestîniya wayî. Yani baş e her dê êkî bî irtê bî her piçûkekî bî osakê bî evê merezê doktorê beş merez wîratiye. Yani Bes deqekê, bes deqekê, bes deqekê. Te hoş min heye kak Nemir? Alo. Belê belê belê. Bêjim hêdî hêdî bû me bêje û li destpêkê bû me bêje ve. Belê belê. Bêjmeta ema êkê emrî sê sal Filistîniya lê. Belê. Yani êkî dî heker pê hat her ev mereze dê doktorî got ev mereze merezeke wîrasî ye. Yani dî êkî dî ev Filistîniye dê lê hebe an dê her êkî timê bê an dê aile prosa dê mereza wî bê. Zor zor spas bû te kak Nemir. Zor zor spas. Doktor em dê li destpêkê vê rahên kak Ebdulayî û babetê me jî her ew bû. Vê gavê rêja em bêjîn vê nexweşiyê an ev kesanê ku me pitir lê hatîne kêmtir lê hatîne me îhsaiyek heye li ber destê me ku em bêjîn ev nexweşiye bermişetir lê hatiye pitir xelkî vegirtiye yan kêmtir lê hatiye. Nam boçî me got heke qanûnek hebît men'ekin çunku em bînîn gelek gelek zêde dibît bi şêwekî rastî dibêjin şên bêjin muxîf. Yani sala 1998 an şeş teqrîben nexweşê thalassemia li Duhokê parêzgeha Duhokê 86 nesax bûn. Nuka sala 2015 ye. Nexweşê thalassemia yê Duhokê ji bilî eware 999 nexweşê thalassemia. Yani çend zaif zêde bûn ji bilî eware. Her sal em dibêjin muedel 70 heta 80 nesax zêde din. Par taban 88 nesax bûn. Gelek zêde bûn. Rêja thalassemia. 70 heta 80 nesax her sal nexweşê thalassemia peyda dibin. Yani 10 sal dî ev nisbetê zêde bît ihtimala her sal dibît te 120 nesax an 180 nesax. Teklif teklifeta wan. Teklifeta wan. Ev ne axaftina me, axaftina Wezareta Tenduristî. Her nexweşekî thalassemia kubra çend pare lê tête mezaxtin? Nizîkî 100,000 dolar, yanî 10 defter salane. Yanî hem car êş e û hem car teklîfet e û hem car em bînî wez'ê me yê ev qeyran e û ev ezem e. Rastî derman jî hemî gava nînin. 10 defter bû salê bo her kesekê em bêjîn toşbûy yê kubra bîtin. Baş e. Diktor Kak Nemir behsê wê çendî diketin bêjtin me zarokek heye 3 sal e û ev zaroke vê gavê ev nexweşiye lê ye yanî toşbûyê vê nexweşiye kubra lê ye. Bêjtin heker hat û bît ev e hezira gelek xelkê jî bîtin. Ev e êke em bêjîn yê lê kada êkê dî bîn belko wî lê nebî yanî bi şêwekê em bêjîn yê serve serve belko hizir dihête kirin. Êkê hey da em êkê dî bînîn. Ev e çend xetar e tu bêjî ev e dê êkê dî zêde bîtin. Madem dayik û baba her duka hebîtin. Erê şansî dete dayik û baba ku êkê lê bît êkê dî nebît êkê lê bît êkê dî lê nebît. Ekîd. Madem ewan eyalekî hey musaba bi thalassemia kubra manaya çi pê nevê dayik û bab her duk helgirin. Sed sedê. Xwe ke fehsê jî nekin. Eger her duk helgir bin ez dê ça bo nexweşê xwe diyar dikim. Bû nemûne dê çar wereqa înî. Bel. Çar wereqa. Êk ji wan ya reş e û sê spî ne. Wekî çansa ev xwe. Dê çavê xwe niqinî û dê êkî bi xwe jê girî. Ewa reş bihêt ew musab e. Ewa spî bihêt an helgir e an dirist e. İhtimale mesela hemla ewilî ewa reş bihêt. Dê raket ewa reş dihêt. Yani manayê eke bi şêwekî zanistî em bêjin her hemlek 25 sedê muerreda bo cenînekê musab bît bo thalassemia kubra bît. Yani ya fere berî em bêjîn hingî bête def hewe berî em bêjîn ku hizra wê çendî bikin ku zarokek hevî bête def hewe varên ma diristahî bû bêne şilo vekirin paşî hizrit wê çendî Yani bu nemûne ihtimala çar cara tu ew wereqe bikêşî her ewa reş reş derkevît. Zor cane. û me nesaxit hin aileten pênc ailêt wan hemî musab in. Yet me yedîtî. Bel em dê Kak Mehdî jî wergirîn. Kak Mehdî êvar baş. Kak Mehdî kerem ke. Kak Mehdî. Alo. Kerem ke Kak Mehdî. Bele de xuşê berame hatin. Zor zor spas heker fermûy. Bele. Me pirsyara doktorê hebû. Kerem ke kerem ke Kak Mehdî. Bele me nesaxekê hey wisa ye. û em hatine miracaeyê jî senterê jîn. Bele. Ve ku me zanî ji doktora bêjin teke tarafekî tenê hebî şê zewacê diket ka çi ji bo heye. و dest diristayî tê negeşt. Gelek jî baş e me xî nede heta nike hema rojê hebekê dixwat. Weko dî elhamdulillah gelekî baş e û doktor dibêjin ya hatî min nebiye miracaeyê. Bêjin me şê zewacê jî diket çi ku heke ew westa ye. Heke tarafê dî dirist bi tarafek tenê bîtin şê zewacê diket. Dirist zor zor Ka çi ji bo heye. Zor spas. Doktor behsê wê çendî diketin bêjtin heker êkî hebîtin yani em bêjin ji dayik û baba êkî hebîtin bêjtin vê gavê me zarokek jî heye û em xwînê nadeynê yani bes rojê hebkekê dixotin bêjî tu jî me beriye dev bêjtin baş e bêjî çi bû vê çendê heye erê ev e şansî zêdetir lê diket Yani maqsadewî nesax êşa thalassemia wê lê bes westa. Belê. Û dayik û bab êk ji wan helgirin. Êkî ji wan helgirin. Ew ilmiyen tiştê westanî ew her duk helgirin sedî sedê ye. Westa bît an kubra bît. Eger êk ji wan helgir bît ew kurê wan dê ihtimal bibîte helgir nabîte musab. Ma thalassemia westa jî musab e. Bes westa çi ye? Westa ihtimal alamatê westa nizîkî kubra bît. Yani ihtimal her me hinde nesaxê thalassemia westa hene senterê me her çil roja her heyvê carekê xînî wergirin û yê teyn salê du cara an sê cara wergirin. Westa yani yek dibêjin wide range variation yani ne hemî wekî êkin. Westa ye. Bel. Ramadî ne reş ne spî risasî ye. Nîvê demay. Nîvê westa ye. Hindekî teyn hema xînî ihtimala newergirin salek du sal bes ercik muerredin imtisasa asinî zêde dibît çünkü çêkirina xînê defwan neydirist e. Muerredin bo ecez qel muerredin tahalê wan mezin bibît muerredin bo êşê dî. Neko wekî helgirê thalassemia. Zor. Wekî dî madem ewan eyalekî thalasîmya heye wusta bît yanî ew jî nefsa tiştî muerrez in, musteqbelî her hemlek 25 sedî muerrez in nexweşekî thalasîmya bît. Zor can em dê kak Abdullah wergirîn. Kak Abdullah digel me kerem ke. Elo. Elo bira çi hal e bira baş î? Serçavê min zor spas fermo. Bira tu yê baş î? Memnûnê te me kerem ke kak Abdullah. Gelekê sax bî. Xêrhatina doxtorî dikey. Zor zor spas bi cenabê te. Gelek sax bî. Bira bes me pisyarek hebû ka ev êşa telasîmya berî hemî tişta çi çêd bîtin me divêt em bizanîn da destpêkê xwe jê bideyne paş. Belê. Ez dibêjim me piçek ser axif ne piçek belku gelek jî kak Ebdullah. Diktorî gotî ev nexweşiya belê diktorî gotî her kiçek û kurekî tûşbûyî vê nexweşiyê bîtin dê zarokê to jî tûş bin yanî ji min û ji em bêjîn ji kiçkekê ji kurkekê û ji kiçkekê çêd bîtin lewa eyal jî dikevê de. Wisa bû an ne diktor? Tu têgihiştî kak Ebdullah? Zor zor spas bû cenabê te. Me peywendiyek heye bila dîmahîk peywendî bîtin. Mihemed Elî kerem ke. Bila Mihemed Elî dîmahîk peywendî bît. Me pisyarê me gelek me. Mihemed Elî fermû. Elo. Elo kerem ke. Elo. Kerem ke em gelteyne. Elo. Em gelteyne qurban kerem ke. Elo. Nizam çi bêjne yek û du. Elo kerem ke. Elo. Em gelteyne kak Mihemed. Nizanim peywendî nema. Belê doktor. Peywendiyên me em bêjîn bara pitir biradera behsê wê çendê kir ka kî dê tûş bîtin kî tûş nabîtin. Bes em behsê wî corî bikeyin doktor ew ê ku cenabê te behsê xwînê kirî û bêtin hinde bêt xwînê bidit. Ew ji corê kubra ye ew bêtin xwînê ew pêdivî bîtin. Ma wisa? Belê. Peywendiya hewe digel banka xwînê doktor. Belku demekê em bêjîn kesanê tûşbûyî vê nexweşiyê gelek mehtil bû yan heger gelek jî nebî ta radeyekê mehtil bû bo hebûna xwînê. Vê gavê hewe çi elaqat di gelêk hene bo banka xwînê ku xwînê bide te va nexweşa? Ev xwe elaqat must yanî tensîq ya heye mabeyna me û banka xwînê her rû teqrîben peywendî heye mabeyna wan eger meselen xîn kêm bît an meselen bitlê dixînî dikê min hetanî ke berî çend sala ke piçek ewê dî arîşe hebûn. Yani do meselen do bitlekî wergirî divê du bitla wergirî nisbet êşa telesîmê divê bitlekî bidey. Nuke piştî taban dewrê îlam jî dewrê xwe îna cenabê muhafizê jî û rêveberê giştî saxlemê Duhokê jî û îlam xîn bexşê me yê zêde bûyn. Maşallah elhamdulillah po xelkê manteqê maşallah bo hindê dibaş in. Halê hazir xînê yê hey. Ma ilm qeyran e û ezeme ye û tu zanî wez'ê ça ye. Heta nûke çi muşkile nînin û hindî em taleb dikin xû cûrê dixînê kêm meselen O negatif E B negatif A negatif berdewam yê hey û çend me divêt yê hey me heta nûke çi muşkile nîne digel Zor can. Doktor ber ku evê em bêjîn hatina rêjeyeka zora aware bo parêzgeha Duhokê kartêkirina xwe li ser gelek em bêjîn layê jiyanê kirbîtin. Heman dem de Kartêkirina xwe li hewe kiriye wekû senterê telasîmyayê li parêzgeha Dihokê. Tesîra xwe li hewe kiriye? Xwedî tesîrek, ekîd tesîra xwe kiriye. Boç ewelen kar kar karmendêt me jî têra nesaxa. Bes yanî ew meselen dixtorek muqîmek yê hey an exesaiyek an muqîm eqdemek şêt ededekê muhedded bibînît. Eger zêde bûn ev dê zextek lê te kirin, dê pitir westiyêt. Wekî dî text, textê di me yanî capacity. Ev xwe 28 text in. Eger meselen 45 nesax daxil bûn, her du nesax dê li ser textekî bin. Ekî dê ez jî xwe bînin ji vî tiştî. Wekî dî derman, derman jî dermanê yê thalassemia ew an الادويه الطارده للحديد او asinê kêm diket. Ew jî rastî mehdûd in. Ca em rastî dikevine mewqifê muhric ku em dê ça wan dermana tewzî kin. Doktor Dihok ya pêdivî çi ye evrûke? Çi bû Dihokê bête kirin ku ev nexweşên ku meheynê thalassemiyayê em bêjin jiyana wa harîkarî bû pitir bête kirin? Xwe heke senterekê. Ew planekî hatiye danan ku senterekî nî bêhne çêkirin û ihtimala xilalî şeş heyva an salekî bi zabit ez nizanim. Senterekî piçek master dê hête çêkirin û em şên pitir muvafa taleb bikin, pitir fehsa bînîn. Yanî senter divêt tewsî bî, derman divêt zêde bin û rastî xelk yanî aware jî her zêde dibin. Zanî menteqê nî tête azadkirin her her fetre û fetre yanî heyva êk nizîkî 16 nesax hatine senterê me. Şilayê menteqa Eskî Musil û Rebîe wan erda. Her zêde din vêca senter divêt yê mezin bît, derman divêt mutewefir bin, mudexêt ew madda disfiral divêt hebît. Zor can. Doktor, em bêjîn li parêzgeha Dihokê belku me tenê em bêjîn ev sentere hebîtin yê hosa aktîf û em bêjîn berbelav ku xelkek tê tê. Tu nabînî ku tedaxumeke wisa êkcar zor ser milê we çêbû heker hato mesela em bêjîn Zaxo, Akrê, Amêdiyê heta Dîmayê va ciha jî bingehên xwe hebin yên telasîmyayê, tîmên nojdarî lê hebin, derman lê hebin, ev tişte hemî lê hebin, ne xelkek hind em bêjîn îzac dibîtin wêrê heta tête vêrê dê bar sivikiyek ser milê hewe jî çêbîtin yanî wekû çawa bingehên saxlemiyê li tax û gereka hene em nabêjîn bingehên telasîmyayê li hemî tax û gereka em lê Akrê ye bila êk lê hebîtin ew xelkê wa gunda wa dewrûbera diçine wêrê ne hemî xelkê Akrê ve bête Dihokê û heta dîmayê hemî qeza û nahiyê dijî. درست ew xwe def sistemê alimî fikre çi ye nisax telasîmya cem eken. Senterekî mesela bû nemûne welatê Lubnanê an dewlêt Xelîcê Îmarat Kuwêt an erdê dî jî dibînî senterekî bi tune ye. Ji hemî erda ji hemî dûrmendûrê bajêrê an paytextê dê hêne wî senterî qasda wî senterî dikin. Ji ber do êk û do binyasin do mesela bibînin ço îlac dê ço bît. بس المنطقة ما وضعي مادي وضعي اجتماعي فرقة مهلا بو نمونة منطقة آكري وبردرش نساخ الثلاثيمي نزيكي 200 نساخن. سال 2014 پیشکا ثلاثيمي هات فكرين الخستا جولان يا گشتی آكري. بله. تقريبا 170 نساخ هات هات نوگا هستن سنتري ما بو سنتري آكري. وامي محاولات كان الزاخو ام دبين هكا عدد زيادة بيت بلكن مستقبلا زاخو وان آميدية اگر مجال هبيت وان را احتمال قسمة كيف كان من بيجين سنتر سنتر الرئيسي هر الدوكيا بلكي الويرجي قسمك بيت. زور جانا. دكتور سرداریا مال تعامل مال گل اوی کسی توش بو یا فره یا چابید تو بیجی تعامل که تایبت گل بکن یان جی وکو همی کسی دی جیانا خوب ریوه بتن و همی دلیویت کاری و دلیویت خواندن و هادن و چون و رابین و رونشتن و تعاملت گل همیا بیتن یان جی تشتکی تایبتت گل بکن. بخو رأي من يا شخصية بلكي تازي أيدي بنجي برأي من تعامل قلنا خوشي الثلاثيمية أسحاس كمية طبيعي بيت يعني نا اهتمامك زيادة بيت بوش نخوشي الثلاثيمية شيانة وانية ذهنية عقلية درستن مشكلة هون قال خينية أجر اهتمام زيادة اهتمام بو نخوش الثلاثيمية زيادة بيت دي أو شعورك أيديك أو إنسانك نيدرسته أو شعورك بنقصيك اگر تو تعاملوي تعامل قال نخوش ثلاثيمية طبيعي بك احتمال حياته ويجي شبه طبيعي بيت ما بيجي طبيعي بيت يعني اگر كروك بيت بلا خندنا خو كتشك بيجي خندنا خو تمام كان نه تجد فيا ديبوين نه بلا وكي هر خشكو برايت بي بلا بيچك فرق بيت بس نكو فرقك ديار بيت. فرقك ديار بيت. بلا شولكت يعني هندا هندا نخوش ثلاثيمة نياسم خدي عائلة خوب برايفت بان شولت كان خدانت كان يعني از ايكت نياسم شولي كاشيت كت ايكت نياسم يدخيني تدي شهادة ورگريد هين همياد نياسم دكتور هميل دفعه ايكي هاي ثلاثيمية كبرى يالي يل بغدا هوالي مايا دكتوري ثلاثيميا ابخو اختصاصي ايش تخيني ورگرتي وابخو ايش ثلاثيميا لي. اوه تشتین گلک ام بیجین ین ساخ و ین ام بیجین دست کردن چونکو گلک کست بیجن هر کسی توش بود دکتور جیویه کیمه. Yanî madem kes bûne diktor, madem kesa xêzan pêkîne, madem kes bûyne bijîn evrûke kar bi destê kar dikin, yanî eve mizgîniye yan eve em bêjîn hizir nîkirineke bo xelkî evê di serê xwe de bene derê. Her kesekê tûj bû ne ewe jiyana wî ya kurt e, dê di wextekê de em bêjîn çîte ber dilovaniya Xwedê. Hîn çend kar ser vê dikin ku eve mirovekê durist e, vêtin gel hemiyan re bînin rûniştin, Ne şert e tu bêjî sibahî ev e dê mirî yan saleka dî yan du salê. Tîmekê Îtalî hate dev me ma tensîqekê hey ma beyna me wan gotî muedelê umr li dev nexweşê telasîmê lay me 60 heta 70 sal. Gotî baba wela yê dirês li dev me di emr nayîn. Ew çi ye? Heke ji dest pêkî wergirtina xînê bi şêwekî rêk û pêk bît. Û nîzamê xîzayî yê dirist bît û îlaca hebkêt asinê yê dirist bin, wer bike îhtîmala emrê wî 50, 60 heta 70 sal bijît. Bes eger iltîzam nebît wergirtina xînê, her made asinê zêde dibît, her xwarin neya muntezam bît, dîv telîmata dê muerezî êşê giran bî, dê muerezê ecez qelb bî, dê muerezê sukerî bî, taban ekîd emir dê. Ev hemî ne saxî wisa ye, yanî tebîî her tiştekî mirov çareseriyê neketin, wekî gotî dê bîte em bijîn kartêkirinek li ser giyanê mirovî. Doktor kîş nexweşî hîn firê dikene ji derve, hîn dê firê ken yan li jinek dê hêtin dê eva jê girîtin û heman dem de wextê tişte ji derve dê çi bo wî hête kirin? Ev xwe ev program hatiye danan ev saleke teqrîben ji layê Wezareta Tenduristî ku nexweşê thalassemia ew ê şurûtî xwe heye ke meselen yanî tehemila emeliya zer'e nexa biket bihête rawnekirin bo derve welatî barabtir bo welatê Hindê û Urdunê. Nexweşê thalassemia ewelen divêt muteberre hebît. Muteberre çi ye? Xîşk bît yan bira bît. فحصك هي بين تطابق نسيجي أو هي الدفمة المختبر المركزي طبعا اف فحصة الدرفة جلكي جرونا بس الدفمة تشتكي رمزي ديت ان هند جار الاربيلي تشيت كان شركة كو اويديا عقد يا جريدات قال حكمتي بي برامبر تشيت كان هر انسانك كودي خويا هي اف بين اتش ال تايبينج اتش ال اي تايبينج ده رقم اگر ده رقم نخوشی گل ده رقمت برای وی آنخی هر وکی ایک بن اوه دی بیت تطابق نسیدی صدی صدی اوه دی شید بیت متبرع بو برای خو آنش خو اگر متبرع هبیت اگر عمریوی نه امنو بيجي مثلا 18 سالي وفتر نجاحات عملية زرع نخاع چندنا ما جهازتي كنتره يعني دفيت عمريوي نية مازن بيت سي سال حتى 17 سال دفيت متبرع هبيت دفيت فيروس التهاب كبد فيروسي نبيت فيروس ني فعال بيت مادة آسین نیا زیده بیت اگر یا زید امشین علاج کن بس وقت بيت فيت يعني هاي فاب صالة وكي دي طحال نية مازن بيت احتمال طحال راكين آن هنده درمان بدين دا طحال بتشيك بيت وضعي عامي باش بيت هزرك بو خلكي پیدا بيت خلكي ما كو او نخوش ثلاسيميا وضعيش هم يخرب تربيت او يمرشحة بو بيتراونا كرن بو چندنا مجهزي او خوب بالضبط بالعكس او نخوش ثلاسيميا وضعي باش تربيت او دي تحمله وان عملياتك چونكو او عمليه نياب صناهيه عمليه زرع نخاع العظم هنده جارا رفض تشيد بيت هنده جارا ودينا كانت مرنجي تشيد بيت وعلاج كيميائي هيفا هنده جارا صالك علاج كيميائي ورگید اگر مناعة عدوية ضعيف بيت اني ابدي بيت تحمل ناکد تحمل عملیات ناکد زۆر جوانە دکتۆر ئەڤێن چوین و ڤەگەڕیانە بە هەوە چەند ئەم بێژین دیتیە کو ئەvە بەدل بووینە باشتر لێ هاتینە چارەسەری وەرگرتیە و مژین ژیانەوە باشتر لێ هاتیە. ئەو پارێزگاها دهوکێ نەساخێت پارێزگاها دهوکێ ثەلەسیمیا 27 نەساخ هاتنە هەنارتن بۆ وڵاتی هندێ و ئوردنێ شوان 27 تا 15 نەساخێت هاتینەڤە شوان 15 نەساخ ئێک بتنێ فەشەل ئینە فشل چییە یعنی مدید پشتی فترەکی هەیڤەکەی دی هەر خینەوەی کێم بیت ئەگەر خینەوەی کێم بوو یعنی فشل ئینە 14 نەساخێت دی وەضعیوانی باشە چ جارا خینێ نەوەرگە حتا نوکە کەس وان خین نەوەرگرتیە علاج كيميائي بردوام وردگرن ایک جی تقریبا او سالك تمام كر علاج كيميائي جي مقاطع كر وضع ايوان يباشه بله. Doktor em hatine dîmahîka bernamê xwe yê evroke. Heger cenabê te peyvek axiftinek hebît bo van kesa evên ku tûşî vê nexweşiyê bûn yan evên tûş nebûyn kerem ke te mecalê heyî. Ewelen ez ez hez kem diyar kem bo helgirêt telasîmya. Ew ê dibêjin bên hevjîna xwe yanî zewaca xwe bikin. Bila lezê nekin. Bila hizrêt xwe baş bikin. Bila seh kene nexweşê telasîmya. Heyat ne rojeka din e. Heke jêk vebin belkî fetrek heyvek du heyv şeş heyv êciz bin bes piştî hingî dê pêşeman bin. Bila baş hizrêt xwe bikin. Yo duwê bû nexweşê telasîmya ez bêjima wan hewe hin de şiyanê teyn İhtimala insanê tabiî ew şiyan nîne. Rabbil Alemin Subhanahu wa Teala wextê tiştekê ji mirovî stinî tiştekî dî detê. Bes ber xwe birawestin, iltîzamê bikin bargirtina xînê, îlaca asinî. İhtimala bibine tiştekê yanî hindek dibine doktor, hindek dibine muhendis, hindek kiçikek meselen dê mal birêvebet xwe heke zewac jî Xwe nahiya zewacê jî şên eger wez'ê wan ê baş bît şên heyata tabiî me hin de nesaxê teyên eya ê bi eyal in bi jin bi jin û eyal in. Ev tişt e ez hez kem diyar kem û zor sipasî hewe dikem û Zor zor supas bo te Doktor Robat ku tu ev rûke mêvan bûy gel me. Zor supas bo va şirovekirinê ku cenabê te dayne nexweşa. Zor zor spas dibare ku tu ev rûke mêvan bûy gel me, rûniştinit gel cenabê te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî, bê çendê em geştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bernamê heweyê rojane êvara badînan. Hîviya min ew e em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn ta em û hên û xelekeka diya vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.